أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. With the help of Allah subhanahu wa ta'ala, today we will be talking about a mas'ala that is fiqhiyya, which is very vital for each and every Muslim to know. The mas'ala is talking about an issue which is up to date, how to wash a deceased who died as a result of COVID-19, the coronavirus disease. It is very clear that we know when a Muslim die, we wash the body. Later on, we shroud the body. Next, we pray Salatul Janaza, and then we bury according to the Sunnah and the Hadi of the Prophet Muhammad alayhi salatu wasalam. But in the case of a deceased who died as a result of this corona disease, it's a different one. In washing, when there is fear that the virus can spread from the dead body to the one washing or to the one who is doing the ghusl and the washing, then there is fear that a threat can pose due to the washing of the dead body because of the viral spread. When a person dies who was suffering from that viral infection, that is the COVID-19, the virus stays 6 days after the death of the body. Idhan, the most important thing is for the ghasil, the one who is doing wash for the dead body, should wear the PPE, protective personal equipment, for the safety of the one who is washing. He should wear complete protective gear from head to toe. He is supposed to also cover his face with goggles, with mask, aprons, and also other things like gumboot. When there is fear that the virus can spread from the dead body to the one who is washing, then we don't do ghusl to the patient or to the dead person. What we do, the person should stand far away from the dead body and wash him like that with a pipe and something else, without touching the body of the dead body. If that also can pose a threat to the one who is washing, then we do tayammum for that dead body. He should wear gloves, do strike the earth, wipe the face, another strike on the ground with his hands, then wiping the two arms up to the elbow region. When tayammum also can pose a threat to the ghasil, the one who is washing, then we don't do ghusl. We don't wash the body. We don't wash with a running water, which could have been efficient. We don't do tayammum because of threat. الضرورة تبيح المحظورات. Then what we do is we shroud the patient. We shroud the dead body. Later on, pray janaza for the deceased and then burying immediately as per the Sharia, as per the Sunnah. If in case the patient suffering from this coronavirus disease in the hospital, then there is a protocol that the health workers do follow. He will be wrapped with a bag which is sealed and not opened another time. Then the person carrying the body should cover himself accordingly, should wear PPE, protective personal equipment, then carry the dead body to the grave and then can do a prayer, that is janaza prayer, while at the graveyard site, then bury the dead body, pray for him. Then that is the masala. The first thing, washing. If washing brings a problem, then what we do, water is sufficient. You stand a meter away from the dead body and then wash him or her like that. And then if that can pose a threat that the virus can spread in that way, then you do tayammum. If the tayammum itself can pose a threat to the one who is washing the body, then we don't do the ghusl, that is washing of the dead body. We don't do tayammum. What we do is we shroud the patient who died as a result of this virus, and then we bury according to the hadi of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, according to the way of Prophet Muhammad alayhi salatu wasalam. So with that, فجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.